An 1938, lor radio dan Lamerik, dan New York, ti ena enn chaîne radio pe prezant enn, pe donn lamizik. Ti ena enn konser, mo krwar, zot pe emet lamizik, zot pe broadcast sa lamizik la, sa konser la. Toutakou, bann la finn koup sa, zot finn koup sa konser la. Apre 30 minit ki sa konser la finn koumanse, zot finn koup sa konser la e finn koumans donn bann nouvel. Ki nouvel inn done? Swadizan ena bann aliens, bann extrateres, bann soukoup volant, bann ovni inn poze enn tipe pre avek New York. Inn koumans donn informasion, swadizan bann lapolis inn ale, bann anbilans inn ale. Okontrer, inn aret sa emision la, inn pas enn bout informasion, apre inn rekoupe, inn rekontign sa emision la, apre rekoupe, pe prezant sa koumadir enn realite. Anfet, se enn drama sa, enn drama, lontan sa lepok la, ti ena koumadir bann fim ki pas lor radio. Zis ekoute, zis pou ekoute dimoun, aster mo krwar pena li sa bann zafer la, me ena bann fim ki pas lor radio, zis par audio, par son. Sa la, se enn drama, sa ki zot pas sa lor radio, me selman lafason ki zot prezant li. Zot aret enn emision an plas, zot koumans donn nouvel ki swadizan extrateres inn poze. Ti ena, zot dir ki ti ena apepre 6 milion dimoun ki ti pe ekout radio, ti pe ekout sa konser la. Dan sa 6 milion dimoun la, apepre 1 milion dimoun ladan finn, koumadir, vreman finn panike. Dimoun koumans telefonn lapolis, ena dimoun koumans fer lapriyer, ena dimoun koumans ramas zot bann zafer pou sove, pou pran loto pou sove. Sa finn kre enn bel panik, e sa dimoun la, so nom, sa prezantater la, ti apel Orson Welles. Si ou pran internet, ou pou gagn tipe plis informasion lor sa emision la, kouma finn deroule. Sa finn kre enn bel kaos dan New York, dimoun inn abriti, panik. Letan finn ariv sa evennman la, sa prezantater la, li finn prezant so eskiz. Okontrer, kan li prezant sa, koumadir li pe rod kre sansasion. Me sa finn amenn bann problem. Apre, li finn prezant so bann eskiz, me selman apartir la, bann exper koumans reflesi. Zot koumans pran sa kom enn lexanp, kouma media kapav kontrol dimoun zot reaksion. Get la, dimoun koumans gagn per, dimoun koumans priye, dimoun koumans pran zot bann zafer pou sove. Zot koumans fer bann resers dan kote sikolozi, sosiolozi e osi bann resers lor mass media. Azordi pran degre, ena bann degre ki fer lor mass communication. Zot koumans fer resers dan sa bann domenn la. Pou gete, zot servi sa bann, e zot koumans servi bann resers pou gete kouma pou servi media pou serten bann bi spesifik. Parmi bann dimoun ki finn fer bann resers dan le domenn, ti ena touzour enn Zwif finn pran nesans dan Vienn. Sa Zwif la, li ti apel Edward Bernays. Sa dimoun la, li finn pran nesans an 1891, li finn mor 1995. Sa dimoun la, li ti enn neve de Sigmund Freud. Sigmund Freud, se enn, zot apel li per de la psikanaliz. Li finn met bann teori pou montre konsernan, pou montre ki dimoun, kouma li reazir, dan lakote sikolozi, kouma dimoun li reazir. Sa, Sigmund Freud, li koni ladan. Li ti enn neve de Sigmund Freud. Alor, sa dimoun la, li koumans fer bann resers lor kote sikolozi pou servi sa dan kote mass media. Li dir enn parol, li dir koumsa, e ki li dir la? Li dir, si nou resi konpran kouma lamas li reazir, vedir nou pou kapav gagn kontrol lor lamas san ki lamas kone ki nou pe kontrol zot. Nou pran par exanp, azordi, nou pran, dizon, enn 20 an de sela, mem enn non-mizilman, ou pou koz LGBT avek li, konsider sa kom enn kiksoz malprop, pou konsider sa kom enn kiksoz degelas. Me azordi, ou pou trouve, kan finn ariv sa bann evennman tou dernierman, ou pou trouve mem ena bann dimoun, zot pa bann LGBT, zot pa bann omosexiel, zot. Me selman zot dir, non, be nou bizin, Bondie kre zot koumsa, nou bizin respekte zot swa. Vedir dimoun zot latitid inn sanze. Bliye mizilman, bliye mizilman. Mem bann non-mizilman. Boukou bann non-mizilman pou trouve zot latitid inn sanze anver bann kiksoz parey. Zot koumans aksepte. Tousala se bann travay ki finn fer ki san ki nou kone. Media finn fer so travay. Sirtou media. Pa selman media, dan kote ledikasion osi. Me sirtou media. Get sa dimoun la, sa dimoun ki apel Edward Bernays la. Apartir so lepok, kan fer advertisement, vedir pou bann prodwi. Avan so lepok, kan pe advertise, dizon, enn prodwi, sipa savonet, sipa enn loto, sa bann konpagni komersial la, zot ti pe met lanfaz lor kalite bann prodwi. Vedir, sa fwa zot ameliore prezantasion. Me kan li, li vini, li devlop enn lot teori. Olie sanz prodwi la, sanz dimoun la. Olie sanz sa prodwi ki pe vande la, sanz sa dimoun la pou fer li konsom sa prodwi la. Get sa, get sa deklik ki'nn arive, sa tournan de listwar de kote bann piblisite. Avan, pou fer enn lartik vann pli bien, bizin fer so packing pli bien, oubien so kalite pli bien, fer dimoun pli atire avek sa prodwi la. Kan li vini, li dir, non, nou bizin sanz latitid dimoun. Olie sanz prodwi la, sanz latitid dimoun. Enn lexanp. E sa bann dimoun la, bann politisien servi zot boukou pou fer zot kanpagn. Parski zot konpran kouma pou kontrol dimoun, zot atitid, zot reaksion. Sa dimoun la, Edward Bernays, enn de bann kiksoz ki li finn fer dan Lamerik sa, hein. E dan Lamerik sa lepok la, bann misie ti pe fime, bann madam pa fime. Ti enn tabou sa, ti enn kiksoz ki tabou, vedir kiksoz ki madam pa fer sa. Li pa dign de enn madam li fime. Aster, bann kote lizinn tobako, vedir lindistri sigaret, zot anvi pou vann zot prodwi plis, zot anvi fer bann madam e osi fime. Zot vinn get sa dimoun la. Alor sa dimoun la ki li finn fer? Li finn fer bann resers, li osi, li finn al, li mem li, li finn al ankor konsilte bann lezot exper dan kote sikolozi. Li finn ariv a la konklizion ki bizin fer pou fer bann madam fime. Li finn dir koumsa, zour ki pou ena Easter holiday dan Lamerik, mo krwar Pak, sa ki dir Pak, zot fer defile. Premie zour de Pak, zot fer defile dan Lamerik, ena enn defile ki fer, zour de fet. E ki li plan pou fer? Li pou pran enn group bann madam e li pou donn zot sigaret. E li finn kontakte bann media pou fer, parski enn kiksoz nouvo sa. Zame trouv bann madam fime. Fime pa ti enn kiksoz tabou sa. La, li finn fini kontakte bann zournalis, bann lapres, pou fer kone ki pou ena enn zafer spesial dan sa defile la zordi, pou ena bann madam ki pou fime. E li dir koumsa ki li finn fer sa bann madam la sarye bann pankart, kan pe fer sa defile la, finn mete lor sa bann pankart la, Torches of Freedom. Sa sigaret la, li reprezant bann flanbo de liberte. Vedir, kan bann madam pa ti pe kapav fime, vedir se enn sign de bann, li finn explik sa koumsa li. Sa se enn sign ki bann zom ena kontrol lor bann madam. Bann madam pa ase lib. Alor, kan bann madam pou fime, sa li pou vinn enn sinbol ki sa bann madam la, zot pe rod zot liberte. Alor, li finn fer bann madam la pran bann pankart enn parti, ekrir lor la, Torches of Freedom, vedir bann flanbo de liberte. Sa bann sigaret la, li reprezant bann flanbo de liberte. Li finn fer sa, letan finn ariv sa evennman la, bann zournal finn tape plin, lapres finn raport sa. Apartir de la, bann madam inn koumans fime, lasosiete inn koumans aksepte ki bann madam fime. Sigaret inn koumans rant parmi bann madam. Get kouma inn servi media pou sanz konportman bann dimoun, pou sanz latitid bann dimoun. Koumsa ankor, komie bann teknik zot servi pou fer dimoun konsom sertin bann prodwi ki dimoun pa konsome. Sa enn lexanp ankor pou montre kouma zot servi lasikolozi, sirtou lasikolozi de lamas, pou kontrol dimoun. Sirtou kontrol dimoun zot latitid.